Hubunganlah Abang Teuku Ibrahim Panton laku Abu Panton dengan Gus Dur. Maka Gus Dur, Abu Panton, watèe Gus Dur presiden, ka reukeue jeuet teuma, reukeue teuma. Soe Abu teuma, bebas. Mak teuma sidroe aba-aba nyan perempuan han keuting judok geulak. Nyan. Woe kamoe begitu meutrön pesawat, dipeugah lé Bulkaini, "Han geupiléh, telepon kamoe di Jakarta. Pokoknya rapat mesti ada diadakan. Di mana saya?" Timbullah gagasan di Syiah Kuala. Syiah Kuala kamoe peugöt. Maka peugöt Syiah Kuala, lahirlah HUDA, Himpunan Ulama Da, kana kheun bak Abu Ladeh. Alah ka lheueh bu, itulah kontak-kontak. Keupeue? Masyarakat Aceh. Awak nyoe hom mih, nyang barôh na seunjata, nyang ateueh na seunjata, lam bèk keunong nyoe bajara. Keupeue teuma maté nyoe hôi ban nanggroe nyoe? Di Jawa nyan hana keupeue hana ureueng. Kiban cara, selamatkan manusia, selamatkan umat. Maka timbullah kontak, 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 kontak. Kontak kamoe deungon yub peugah, nyoe pesantren adalah bukan pembibitan pemberontak. Haram berontak. Cuma ureueng nyoe untuk menuntut hak. Oh, meunan. Bukan berontak ureueng nyoe, menuntut hak karena ka peugah sabe. Oh, nah, nah. Berarti ka damé beutôi. Ka icap teungku pesantren biang keladi pemberontak nyang pat di Beit Yaroun langsung peugah. Abu neukheun ini mudawalisme, haram berontak. Di siapa juga? Bukan, itu menuntut hak, cuma mereka itu kasar sedikit karena orangnya kasar. Oh, bagaimana? Coba bijaksanalah. Maka bijaksana bacut. Maka bijaksana bak teuntara kampung. Bijaksana apa nyoe? Nah, itu. Ha, maka, oh, mulailah dirangkul. Meureumpok lôn ngon Sunarto, meureumpok, meureumpok. Demi untuk masyarakat adalah bèk ngon. Masalah ini kita selesaikan. Maka timbullah KOHA 1 lembaga. Timbul KOHA 1, jak bak Abu, bak Walid. Nyan ka kheun Walid. Ka jak di kafe meutuah nyan, tudeh bak lôn. Bagaimana menurut pendapat sini, bagaimana kita selesaikan? Saya tidak bisa bicara kalau bukan di pusat, kalau tidak di Jakarta. Di hotel mana? Hotel peue, han puléh, hotel Mandarin, hotel Mandarin nyan. Hana peue belum kalau murah hotel. Ibi tiket dulu langsung ke hotel. Bagaimana sebenarnya ini? Ini begini, Pak. Ini masalah bukan masalah kriminal ini, masalah politik. Jelas, selesaikan dengan perdamaian. Oh, begitu? Bukan musuh, permusuhan kita selesaikan. Kalau musuh kita tembakin sudah. Tapi kalau permusuhan lewat jalur diplomasi. Dibangunlah adalah kerjasama yang baik antara kamoe dan ureueng. Kiban cara? Ideh bak hai kai bak kalon. Nyang masyarakat di partai ini, ibu cari ahli surah. Di awak tentera tu. Di lagèe mah. Bèk jeuet ambil pusing, bang. Itu ndang jeuet, hidung aja, wow. Dia si meutuah nyan, dan batèe kai tu, batèe kai bongkar di Medan. Nyan, maju dak geudak, bela kalau nak maju ya geudak, maju tak geudak, bela yang benar. Lam moto, apa pun, hero pun. Pus, moto. Rayu. Moto, ha? Moto Sanyo. Tapi nyan beutôi nyan, nyai golom Kuala Simpang, he, maju tak geudak, membela tak benar. Batèe jeuet bak Kuala Simpang, laén lom. Bila Izrail datang mamang. Wah, saboh-saboh. Kabilah Izrail nyoe. Hai, begitu. Malam diumumkan darurat militer nunggu di Samalanga. Duduk di saboh. Aku pepuh apa kau dan tak mancau rakyat. Kau teh wali. Iban, berjuang. Peugah kontak-kontak lom. Geukirém ulôn tuan lé Abu untuk keu jurunding. Ilakée lé Abang keu keunan nyan, di ma keberanian Abu. Hai Abu Panton, coba kirém ulama droeneuh supaya mameurumpok ngon SBY. SBY